Sah, hari ini kita mau kemana, Sah? Plunyon. Oke, sambil ngevape, sambil ke Widi. Wih, ada piring, Sah. Gokil. Oke, mau kemana hari ini, bro? Plunyon. Plunyon. Tempat renang. Halo. Pinokannya nenggol ora. Plunyon on the road. Ini tempat wisata atau apa ini? Tempat wisata berkedok. Berkedok. Lanjut, lanjut, yuk, yuk. Lompat iki, lompat. Video to? Oh, video. Kayak foto apa? Heeh. Oh, iya. Ndak awak. Sangat sangat terang. Kira-kira nambahnya kuat. Ya, Ji. Oh, ada skill-nya. Ya, Ji. Oh, iya. Enggak apa-apa, Bu. Enggak apa-apa. 200. 200 ya. Nyoy. Kita berada di mana ini? Jembatan mana? Amazon, Plunyon. Wes. Ayo nyane vokal saya kangen band. Terus. Pipi muda. Wes. Wes. Isi buah. Ha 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 ha